على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yang berbahagia, ceramah jemputan kita iaitu Ustaz Muhammad Iyad Ansari. Daripada jauh ya, kita bertuah malam ini, kita import daripada Indonesia, Bandung. Ya, mungkin orang dah biasa dah, orang Malaysia ni ke Bandung ni. Ya. Jadi beliau merupakan seorang mungkin pengajar Darul Ansar Majalengka, Jawa Barat, Indonesia. Jadi pada malam ini kita dapatlah dengar ya ceramah yang akan disampaikan oleh yang berbahagia Ustaz Ansari. Dan untuk itu di belakang sana ada tabung ya untuk kutipan bagi Ma'had Darul Ansar Majalengka. Jadi sesamalah yang ada itu boleh beri sumbangan ya. Jadi saya dengan tidak memanjakan cakapan, dengan hormatnya menjemput yang berbahagia Ustaz Ansari untuk menyampaikan ya. Persilakan. Fadhal. Allah لرضا الله وشفاعة رسول الله وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وإلى كافة المسلمين خصوصا آبائنا ومشايخنا وجميع الأولياء الصالحين اللهم أعلي درجاتهم في الجنة وأعد علينا من بركاتهم وأسرارهم بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الشافي، بسم الله الكافي، بسم الله المعافي، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله تحصنا بالله، بسم الله توكلنا على الله، بسم الله لا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك وعظم وتكرم وتحنن على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubarakan marhuma. Ya Allah, jadikanlah perhimpunan kami perhimpunan yang diberkati lagi dirahmati. Amin. Wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman maghfura. Dan jadikanlah ya Allah perpisahan kami selepas majlis ini sebagai perpisahan yang mendapatkan pengampunan dan pemeliharaan. Rabbi yassir wa la tu'assir, ya Allah permudahkan, jangan engkau persusahkan. Rabbi tammim lana bil khair. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allah yang berbahagia, yang kami muliakan, tuan pengurusi masjid, tuan-tuan imam, tuan-tuan Bilal, dan seluruh ahli jawatan kuasa masjid, seterusnya muslimin, muslimat, tuan-tuan, puan-puan ahli jemaah salat maghrib
ahli majelis ilmu yang kami hormati, dan mudah-mudahan kita semua dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada kesempatan malam hari yang mulia ini. Dua malam terakhir menuju tahun baru 2025. Dalam masa yang sama 2 malam menuju kepada malam pertama daripada bulan Rajab, atau 62 hari lebih kurang menuju bulan Ramadan. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa taala masih lagi memberikan kepada kita umur yang panjang. Allah masih memberikan kepada kita kesehatan dan keafiatan, yang mudah-mudahan seperti mana malam hari ini Allah berikan panjangkan umur kita sehingga malam hari ini, mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita, Allah jumpakan dengan bulan Rajab, seterusnya Allah jumpakan kita dengan bulan Ramadan al-Mubarak. Amin amin Allahumma ya rabbal alamin. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang sama-sama mengharap ridha Allah. Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu an meriwayatkan, kata beliau, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dakhala Rajab qala Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Kata Anas bin Malik radhiyallahu an adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk saja kepada bulan Rajab, maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam akan membaca doa, Allahumma barik lana fi Rajab, ya Allah berkatilah kami pada bulan Rajab, wa Sya'bana, dan berkatilah kami pada bulan Sya'ban, wa ballighna Ramadan, dan panjangkanlah umur kami ya Allah, jumpakan dengan bulan Ramadan. Ini doa dibaca oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila masuk kepada bulan Rajab. Para ulama-ulama kita pula mengajarkan kepada kita, ini doa dibaca setidaknya tiap-tiap ba'da salat. Wabil khusus mula awal Rajab, malam tahun baru nanti insyaallah, kemungkinan besar malam itu adalah malam awal Rajab. Malam awal Rajab adalah malam yang istimewa, malam yang agung, malam yang doa-doa kita insyaallah diijabah oleh Allah. Yang mudah-mudahan dengan tahun baru 2025 diawali dengan malam awal Rajab, mudah-mudahan itu menjadi keberkatan untuk setahun kita yang akan datang, menjadi keselamatan bagi kita untuk setahun yang akan datang. Amin Allahumma ya rabbal alamin. Allahumma barik lana fi Rajab, ya Allah berkatilah kami pada bulan Rajab. Nak baca Rajab boleh disukunkan, ya. Nah, nak keluar daripada ikhtilaf, karena ada yang baca Rajaba, ada yang baca Rajabin, dua-dua boleh, tiga-tiga boleh kata para ulama. Dibaca Rajaba, baca fathah. Kenapa? Karena ikut pendapat yang mengatakan isim ghairu munsharif, isim yang tak boleh menerima tanwin kalau didahului oleh huruf jar fi, ya, maka tanda jarnya adalah dengan fathah. Itu yang berpendapat kalau Rajab itu adalah isim ghairu munsharif, sehingga dia bacanya Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana. Ada yang berpendapat Rajab itu adalah isim munsharif, isim kata benda yang boleh dimasuki oleh tanwin, sehingga dia adalah isim mufrad, tanda nasabnya, tanda jarnya ketika didahului huruf jar maka adalah kasrah, maka dibacanya fi Rajabin. Allahumma barik lana fi Rajaba boleh, fi Rajabin juga boleh. Ada imam nak selamat daripada dua ikhtilaf tadi, dia baca fi Rajab. Allah dua boleh, dua tiga tu boleh baca belaka. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana, dan berkati kami di bulan Sya'ban, wa ballighna Ramadan, dan sampaikanlah kami kepada bulan Ramadan. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang sama-sama mengharapkan keridhaan daripada Allah, meminta berdoa kepada Allah, ya, doa Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ini amalan doa mengisyaratkan kepada kita bahwa kita ingin dijumpakan dengan waktu-waktu yang mulia. Kita berharap Allah jumpakan dengan masa-masa yang istimewa, masa waktu yang dimana amal ibadah kita dilipat gandakan oleh Allah. Yang mana amal ibadah kita dilipat gandakan oleh Allah. Bukankah Rasulullah bersabda berkenaan tentang Ramadan, bahwa Ramadan itu adalah bulan dilipat gandakan amalnya?
Yang kata baginda dalam hadis, man adda fihi khoslatan minal khair kana kaman adda faridah. Siapa buat amal ibadah sunnah di bulan Ramadan, pahala sama seperti melaksanakan ibadah fardu di bulan yang lain. Wa man adda fihi khoslatan minal faraid kana kaman adda sab'ina faridatan fi masiwah. Dan sesiapa yang melaksanakan amalan fardu di bulan Ramadan, pahalanya sama seperti dia melaksanakan 70 amalan fardu di bulan lain. Maka kita berdoa dengan doa di bulan Rajab supaya Allah sampaikan kita kepada bulan Ramadan, ya, itu adalah karena kita ingin Allah Subhanahu wa taala panjangkan umur kita kepada waktu yang akan menambah beratkan lagi timbangan amal kita di sisi Allah. Tuan-tuan, puan-puan, suka saya ceritakan di sini satu riwayat berkenaan, masya Allah, untungnya orang yang Allah panjangkan umur. Dan memang Rasulullah sabdakan dalam hadis, tuba, untung sungguh. Siapa yang untung, kata Nabi, mantola umruhu, orang yang panjang umurnya, wahasuna amaluh, dan elok amal perbuatannya. Ya, panjang umur dan dia pandai menggunakan umurnya dalam ketaatan untuk menambah bekal daripada amal akhirat, maka orang itu untung. Masya Allah. Macam mana untungnya, tuan-tuan? Al-Imam Syekh Maulana Zakaria Al-Kandahlawi rahmatullah alaih, di dalam kitab Fadailul A'mal, kitab yang biasa dibaca oleh sahabat-sahabat kita dari jemaah tabligh, di dalam kitab Fadailus Shalah, Maulana Zakaria menukilkan satu riwayat hadis, riwayat daripada Sayyidina Abu Darda radhiyallahu an, di mana Abu Darda radhiyallahu an datang berjumpa kepada baginda Nabi menceritakan daripada mimpi yang beliau mimpikan. Rasulullah dalam Sahih Bukhari disebutkan, Rasulullah itu punya kebiasaan di waktu pagi lepas sholat subuh, Nabi akan tanya kepada para sahabat, ya, ada tak di antara para sahabat yang semalam bermimpi? Maka jika ada para sahabat yang bermimpi, dia akan ceritakan mimpinya, lalu Rasulullah akan menafsirkan mimpi tersebut. Manakala jika Rasulullah malam hari itu bermimpi, subuh tuh Nabi akan ceritakan mimpinya dan menafsirkan apa maksud daripada mimpi tersebut. Maka pagi hari itu, tuan-tuan, Abu Darda radhiyallahu an tampil ke hadapan Rasulullah menceritakan mimpinya. Kata Abu Darda, ya Rasulullah, semalam Allah mimpikan satu hal yang aneh, satu hal yang pelik, satu hal yang menghairankan. Apa mimpinya? Kata Abu Darda radhiyallahu an, ya Rasulullah, kita ada dua orang sahabat, dua-dua itu telah meninggal. Satu sahabat yang mati syahid, satu sahabat yang tak mati syahid tapi wafatnya setahun kemudian. Nah, semalam dalam mimpiku, dua orang sahabat yang telah meninggal tadi, si syahid dan yang tak syahid, yang wafat setahun kemudian, dua-duanya dibawa oleh malaikat menuju ke pintu surga. Ketika sampai di hadapan pintu surga, yang peliknya, yang anehnya, pintu surga dibuka, lalu dipelawak masuk ke surga adalah yang tidak mati syahid, bukan yang syahid. Nah, itu hal yang aku rasa pelik. Macam mana yang tak syahid dipelawak masuk ke surga lebih dulu daripada yang syahid? Kenapa Abu Darda merasa pelik, tuan-tuan? Karena Rasulullah SAW menyebutkan dalam hadis, dalam banyak hadis, fadilah orang yang matinya mati syahid. Banyak kelebihan yang diberikan oleh Allah, dianugerahkan oleh Allah kepada yang syahid, tak diberikan kepada selain syahid. Antaranya kelebihannya, Rasulullah sabdakan, ya, akan diampunkan dosanya oleh Allah sebelum darahnya menitik di atas bumi. Belum dia meninggal, belum darahnya menetes di atas bumi, dosanya sudah diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Semua dosanya, bahkan qil, ada pendapat mengatakan bahkan dosa besar pun terampuni dengan mati syahid, kecuali yang hubungannya dengan hablum minanas. Sambungan hadis kata Nabi, illad dain, kecuali hutang. Hubungannya dengan manusia itu tak akan terpadam walaupun dengan mati syahid. Walaupun dengan ibadah haji itu tak akan terpadam, kena dengan membayar hutang lah, kena dengan mengembalikan hak kepada yang memilikinya. Baik, itu yang pertama. Yang kedua, orang mati syahid, kata Rasulullah, yura mak'aduhu minal jannah, sebelum dia
memejamkan matanya sebelum meninggal, Allah sudah nampakkan baginya tempatnya di dalam surga, istananya di dalam surga, nikmat-nikmat untuknya dalam surga. Sehingga tuan-tuan tak heranlah kalau kita tengok saudara-saudara kita yang ada di Palestina, Masya Allah, yang meninggal ya atas kezaliman dan kebiadaban orang-orang Israel. Masya Allah, saudara-saudara kita di Palestina meninggal dalam keadaan tersenyum, ceria wajahnya, cerah wajahnya. Mungkin itu adalah petanda seperti yang disebut dalam hadis, belum meninggal Allah sudah nampakkan tempatnya dalam surga. Oke, itu antaranya dua di antara kelebihan orang mati syahid. Itu tadi berikan kepada yang tak syahid. Maka patut kalau Abu Darda merasa pelik, aku merasa pelik, merasa aneh, merasa heran, macam mana yang tak syahid dipelawa lebih dulu ke surga dari yang syahid. Maka kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wahai Abu Darda, tak perlu kamu merasa pelik. Wahai Abu Darda, tak perlu kamu merasa aneh. Bukankah kamu kata tadi sahabat yang kedua yang tak syahid, dia meninggalnya 1 tahun selepas si syahid? Iya, kata Abu Darda, betul. Dia meninggal 1 tahun selepas si syahid. Maka kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, 1 tahun umur yang Allah beri kepadanya, 1 tahun yang Allah beri kepadanya, berapa banyak solat yang dia kerjakan? Tuan-tuan, jangan samakan solat mereka dengan solat kita. Dalam setahun tuh solat kita dengan solat mereka berbeza, tuan-tuan. Sama waktu solat fardunya 5 kali sehari, yang bermakna kalau 1 hari 5 kali 10 hari berapa? 50 kali 1 bulan, maknanya 150 kali 1 tahun 10 bulan. Senang nak kira 10 bulan 1500 kali, kalau setahun mana 1800 kali sholat. Itu kalau sholat fardu. Tapi kalau sholat sunnahnya, kita mungkin sehari berapa rakaat? 12 rakaat. Tapi mereka beratus rakaat yang mereka buat. Masya Allah. Tilawah Quran kita jangan samakan dengan mereka. Tilawah Quran kita setahun khatam berapa kali? Boleh kira lah tuan-tuan, 1 atau 2 kali. 1 atau 2 kali. Selalunya bila bulan Ramadan khataman Quran. Selain itu khatamkan handphone. Allah, Masya Allah. Ya, sahabat salafun soleh, di antara mereka kata Imam Nawawi dalam kitab At-Tibyan fi Adab Hamalatil Quran, sahabat Nabi banyak yang khatamkan Quran, Masya Allah, dalam ya salafus soleh khatamkan Quran dalam 1 bulan 1 kali, ada yang 1 minggu 1 kali, bahkan ada yang tiap-tiap hari khatam Al-Quran. Antara sahabat yang gemar khatamkan Quran itu adalah Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu an. Dikatakan Sayyidina Utsman bin Affan, ya, sebelum beliau disibukkan dengan urusan politik, sebelum disibukkan dengan urusan kepemerintahan, beliau bila baca Quran selepas salat Isya, beliau buka Quran, maka beliau akan ya tutup Al-Qur'annya bila azan subuh berkumandang. Masya Allah. Jadi 1 tahun mereka tak sama macam kita. 24 jam seharinya iya sama. 29 atau 30 hari dalam sebulannya iya sama. Ya 12 bulan dalam 1 tahunnya iya sama. Tetapi amal ibadah mereka dengan kita jauh berbeda. Sehingga setahunnya mereka itu mampu mengangkat derajat mereka di sisi Allah. Kata Nabi, berapa solat yang dia kerjakan, berapa amalan-amalan yang lain yang dia buat. Lalu Nabi tanya, ayudriku Ramadan, sempat tak dia jumpa Ramadan? Ini sahabat yang tak syahid ini, sempat tak dia bertemu dengan bulan Ramadan? Kata Abu Darda, sempat, dia wafat setelah bulan Ramadan. Maka kata Nabi, perjumpaan dia dengan bulan Ramadan, bulan yang dilipat gandakan pahala, bulan yang penuh dengan rahmat, 10 harinya rahmat Allah, 10 hari keduanya ampunan Allah, 10 hari ketiganya kelepasan daripada neraka. Di bulan Ramadan pula ada Lailatul Qadar yang lebih baik daripada khairun min alfi syahr. Pertemuan dia dengan bulan Ramadan itu cukup mengangkat dia setingkat lebih tinggi daripada orang yang mati syahid. Ya, kalau ditakdirkan 2 orang sahabat tadi meninggal di masa yang sama, yang syahid dengan yang tak syahid kompom, yang syahid ini lebih tinggi derajatnya. Tapi ketika yang tak syahid Allah beri masa 1 tahun, dalam 1 tahun dia kejar ibadah, dia sungguh-sungguh dalam ibadah, maka dia dapat mengungguli sedikit daripada orang yang syahid.
Masya Allah. Maka itu pentingnya kita meminta kepada Allah dipanjangkan umur. Wabil khusus seperti doa Nabi di sini, balighna Ramadan, kita ingin dijumpakan dengan bulan yang agung, bulan yang pasti dilipat gandakan pahala oleh Allah kepada kita. Al-Imam Al-Ghazali rahmatullah alaih, beliau menyebutkan dalam satu ungkapannya, ada ungkapan ini mengatakan Imam Ghazali, ada yang mengatakan ini ungkapan Imam Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Apa kata beliau? Min alamati hubbillah 'alal 'abd ayyuwaffiqahu lit-tha'ah fi awqatin fadilah. Tanda seseorang itu dicinta oleh Allah diberi peluang jumpa dengan masa-masa yang mulia, waktu yang mulia, bulan yang mulia, tempat yang mulia. Wa yuwaffiqahu lit-tha'ah, dan Allah beri taufik kepada dia untuk mengisi waktu tersebut dengan aktiviti ibadah dan ketaatan kepada Allah. Tanda kasih sayang Allah kepada seorang hamba, Allah berikan peluang jumpa dengan waktu yang mulia, dan Allah beri taufik dia untuk meningkatkan amal ibadah di waktu tersebut. Masya Allah. Maka mudah-mudahan kita jumpa dengan bulan Rajab, malam pertama bulan Rajab, wabil khusus malam ke-27 daripada bulan Rajab, itu 2 malam termulia menurut para ulama yang ada pada bulan Rajab. Mudah-mudahan kita mampu memanfaatkan peluang yang ada, yang belum tentu tahun hadapan kita merasainya. Tapi kita berdoa mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita semua, insya Allah. Masya Allah. Maka ya, ketika Allah beri peluang jumpa malam mulia, nanti Ramadan jumpa dengan bulan Ramadan, orang yang dicintai oleh Allah, yang disayang oleh Allah, Allah mudahkan dia untuk mempertingkatkan ibadah kepada Allah. Dan itulah Masya Allah salafun soleh. Itu yang kita katakan waktu kita dengan mereka sama. Sehari 24 jam. Bezanya zaman sahabat, zaman tabi'in belum ada jam. Tetapi masa yang Allah beri kepada mereka dengan kita sama. Tetapi Masya Allah mereka itu adalah orang-orang yang dicintai oleh Allah. Sehingga awqatuhum ma'muratun bidzikrillah. Waktu-waktu mereka, ya, kesempatan hidup mereka penuh terisi dengan ibadah kepada Allah. Minhum, ada di antara mereka yang kesehariannya sibuk dengan melaksanakan sholat. Ada yang sholat sunnahnya sehingga beratus rakaat. Ada yang mengatakan sehingga 1000 rakaat, antaranya dinukilkan daripada Imam Ali Zainal Abidin. Ada yang 300 rakaat, antaranya Imam Ahmad bin Hanbal atau Imam Abu Hanifah. Ya, Imam Abu Hanifah, pendiri mazhab pertama dalam Islam, 300 sehingga 1000 rakaat. Ada di antara mereka yang sibuknya Masya Allah kesehariannya dengan Al-Quran, khatam Al-Quran tiap-tiap hari, tiap-tiap minggu, tiap-tiap bulan. Ya, kita tiap-tiap tahun insya Allah mesti tuan-tuan tiap-tiap tahun tuh, kalau boleh kata Imam Abu Hanifah, hakul Quran ayuhtama fi sanah marrotain. Haknya Quran itu minimum dalam setahun dikhatamkan 2 kali. Kita usahalah bulan Ramadan 1 kali khatam, di luar Ramadan kita khatamkan sekali. Lebih dari itu lagi elok. Masya Allah. Ada di antara salafus soleh yang kesehariannya dengan tilawah Quran. Masya Allah. Imam Asy-Syafi'i rahmatullah alaihi, kalau masuk bulan Ramadan maka beliau akan sibukkan dirinya dengan Quran. Beliau akan kurangkan ta'lim, ya, mengarang kitab dan lain sebagainya, beliau akan kurangkan. Fokus masanya digunakan baca Quran. Sehingga beliau menurut Imam Muzani, riwayat yang sampai kepada kita, khatam Quran Imam Syafi'i dalam 1 bulan Ramadan sehingga 60 kali. Allah, Masya Allah. Ya, yang cakap di depan ini pun pandai cakap saja tuan-tuan. Pernah terai tak pernah? Ya, khatam beberapa kali itu insya Allah. Tapi kalau sampai sehari 2 kali khatam, Allah, belum mampu tuan-tuan. Ya, tapi ini memberi semangat kepada kita bahwa kita jangan pernah merasa cukup dengan amal ibadah kita. Jangan pernah merasa puas dengan amal ibadah kita. Mereka yang sudah banyak jasanya kepada Islam,
banyak amal jariyahnya, ada waranti daripada Rasulullah, tapi mereka tetap mempertingkatkan amal ibadah kepada Allah. Ada di antara mereka pula yang kesehariannya sibuk dengan apa? Zikir kepada Allah. Abu Darda yang kita ceritakan tadi mimpinya, itu adalah seorang sahabat Nabi, tuan-tuan, yang sampai dinasehatkan untuk mengurangkan ibadah. Karena semangatnya melaksanakan ibadah, sehingga dinasihatkan agar mengurangkan ibadah. Ketika Nabi sampai ke Madinah, maka Nabi mempersaudarakan antara para sahabat. Abu Darda ini dipersaudarakan oleh Rasulullah dengan Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu. Maka Masya Allah, Abu Salman Al-Farisi dapat kabar ya daripada istrinya Abu Darda, bahwa Abu Darda ini malam sholat sepanjang malam, siang puasa tiap-tiap hari. Masya Allah ya, sehingga itulah keadaan hari-hari Abu Darda radhiyallahu an. Maka Sayyidina Salman Al-Farisi satu hari bermalam di rumah beliau. Abu Darda nak bangun tahajud, kata Salman, tunggu sekejap, jangan dulu qiyamul lail, tidur dulu, mata kamu punya hak untuk diistirahatkan. Esok pagi ketika lepas subuh, ya Salman disediakan hidangan makan. Maka kata Abu Darda, sila awak makan. Kata Salman Al-Farisi, kamu sekali makan. Enggak, saya puasa, kata Abu Darda. Tak, kamu makan dengan saya. Ya, badan kamu punya hak untuk direhatkan. Jangan hari-hari kamu puasa saja. Masya Allah. Istri kamu pula, itu punya hak untuk ditunaikan. Maka Abu Darda datang berjumpa dengan Rasulullah. Ya Rasulullah, ini kata Abu Darda Salman, ya saya nak sholat malam, nak buat ibadah lepas isya sampai subuh. Salman larang saya, ya suruh tidur. Saya siang nak puasa, dia suruh saya berbuka. Masya Allah. Ya, maka kata Rasulullah SAW, apa yang Salman buat itu betul. Mata kamu punya hak karena direhatkan, tubuh kamu punya hak untuk jangan hari-hari berpuasa. Sampai ke tahap itu ibadah mereka sampai dinasehatkan untuk merangkangkan ibadah. Allah. Abu Darda ini tuan-tuan, Masya Allah, dalam kitab saya pernah baca biografi beliau dari kitab Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Siyar A'lamin Nubala, yang ditulis oleh Imam Az-Zahabi. Masya Allah ya. Dalam biografi Abu Darda, beliau pernah ditanya zikirnya tuan-tuan. Abu Darda pernah ditanya, kam tadhkurullah ta'ala fi kulli yaum, engkau ni berzikir kepada Allah dalam sehari berapa banyak? 100 kah? 1000 kah? 2000 kah? Kalau pertanyaan ini ditanya kepada kita tuan-tuan, berapa kita mampu jawab tuan-tuan? Berapa kita mampu jawab? Ya mungkin kita mampu jawab setakat dalam sehari itu 100 lah. Itu sehari itu berapa? 500. Itu kalau tasbih kita tiap ba'da sholat kita sempurnakan. Ya, kalau tak baca jadi 400 saja. Jadi 300 saja. Masya Allah. Ya, atau bolehkah 500 atau 1000 lah, insya Allah kita boleh jawab. Tapi Masya Allah, Abu Darda ketika ditanya, berapa tuan berzikir kepada Allah? Kata Abu Darda, saya berzikir kepada Allah dalam satu hari mi'ata alfi marrah. Mi'ata alfi marrah. Ya, mi'ata alfi marrah artinya berapa tuan-tuan? Mi'ah 100, alfi 1000. Mi'ata alfi artinya 100.000 kali. Allah. Ya, malu kita mau menyebutkan itu, malu tuan-tuan. 100.000 kali zikirku kepada Allah kalau hitunganku tak silap. Allah. Itu yang kita kata di awal tadi, setahunnya mereka, seharinya mereka berbeza dengan seharinya kita. Sebulannya mereka berbeza dengan sebulannya kita. Setahunnya mereka berbeza dengan setahunnya kita. Itu kuantiti ibadahnya, belum kualiti ibadahnya pula. Khusyuknya, tadarru'na, Masya Allah, roja, khaufnya, lebih-lebih lagi. Sehingga kan kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lau anfaqtum misla uhudin dhahaba. Belum keikhlasannya lagi. Kualiti keikhlasannya, Masya Allah. Sehingga Rasulullah katakan dalam hadis, lau anfaqtum misla uhudin dhahaba. Kalau sekiranya kalian berinfak kepada Allah seukuran gunung Uhud berupa emas. Gunung Uhud itu berupa emas, kalian infakkan di jalan Allah, itu tak mampu untuk menandingi satu sok, bahkan setengah sok yang diinfakkan oleh para sahabat. Kenapa? Karena kualitinya, keikhlasannya.
Masya Allah, mereka berinfak dalam keadaan mereka tak ada apa-apa benda yang mereka simpan. Kita infak 100 ringgit, di rumah masih beribu lagi. Kita infak Masya Allah 1.000, di rumah masih berjuta lagi. Masya Allah. Nah, kualiti ibadah mereka pun tak mampu kita nak kejar. Ya, apatah lagi para sahabat. Ya, sehingga para sahabat Nabi ini, kata para ulama, makom mereka adalah makom paling tinggi, tak mampu untuk kita menyamai apalagi mengungguli mereka. Ya, Masya Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala mengurniakan kita kebersamaan kelak dengan para sahabat, para tabi'in, para solihin, bersama baginda Nabi Muhammad di dalam syurganya Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kita tawasul kepada Allah, mudah-mudahan dengan keberkatan majlis ilmu yang kita hadiri malam ini, ya Allah, seperti mana Engkau kumpulkan kami malam hari ini dalam majlis ilmu, di masjid yang mulia ini, dalam majlis zikir, ya Allah, himpunkanlah kami ya Allah di taman syurga-Mu yang sesungguhnya di akhirat kelak bersama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin Allahumma ya rabbal alamin. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin muslimat yang sama-sama mengharap keridhaan daripada Allah. Maka oleh karena itu, teruskan kita berdoa kepada Allah agar Allah panjangkan umur kita, untuk tadi kita dapat menambah lagi amal ibadah kita, ya, menambah lagi bekalan untuk kehidupan kita di akhirat, dan juga kita berharap panjang umur ini agar kita dapat memperbaiki diri, ya, membersihkan jiwa, bertaubat, mohon ampun kepada Allah, sehingga saat wafat datang menjemput dalam keadaan dosa kita sudah terampunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah harapan kita. Maka yang pertama tadi doa, yang kedua mari kita Masya Allah ubah cara hidup kita, jaga kesehatan tubuh badan kita, ya, jaga pemakanan kita, bersukan kalau perlu. Untuk apa? Untuk ikhtiar kita agar Allah kurniakan panjang umur, untuk tujuan tadi kita dapat menambahkan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma ya rabbal alamin. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin muslimat yang sama-sama mengharapkan keridhaan daripada Allah. Naam. Qala, ini saya nukilkan daripada kitab Lataiful Ma'arif, tulisan daripada Imam Ibnu Rajab Al-Hambali. Selepas beliau mengomentari, selepas beliau menukilkan riwayat Anas bin Malik tentang doa Nabi, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan, maka beliau mengatakan, fi hadzal hadis dalilun ala istihbabid du'a bil baqa. Dalam hadis ini terdapat dalil nyata sunnahnya kita, anjuran untuk kita berdoa agar Allah panjangkan umur kita, ilal azmanil fadilah, dijumpakan dengan masa-masa yang mulia. Untuk apa? Liidrakil a'mali sholihah fiha, untuk kita dapat menambahkan amal-amal soleh di waktu-waktu mulia tersebut. Ya, fa innal mu'min la yaziduhu umruhu illa khairan. Karena orang mukmin ketika bertambah umurnya maka akan bertambah kebaikannya kepada Allah, ibadahnya kepada Allah. Masya Allah. Jangan jadi orang yang rugi, jangan jadi orang yang celaka. Siapa yang rugi, yang celaka? Orang yang Allah panjangkan umurnya tapi dia tak pandai memanfaatkan umur tersebut. Panjang umur tapi semakin jauh daripada Allah. Dijumpakan dengan Rajab, dengan bulan mulia, jumpakan dengan Ramadan, tapi Ramadan berlalu tanpa mendapatkan ampunan Allah, tanpa ada usaha meningkatkan ibadah taqarrub kepada Allah, tanpa ada usaha untuk meninggalkan kelalaian dan kemaksiatan. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, kata Rasulullah, asyaqi, orang yang rugi, orang yang celaka. Naudzubillah, semoga kita tak tergolong dalam golongan ini. Asyaqi, orang yang celaka, kata Rasulullah. Asyaqi, orang yang celaka adalah man adraka Ramadan, orang yang Allah beri peluang jumpa dengan Ramadan. Ya, dan ya, Ramadan termasuklah jumpa dengan waktu-waktu mulia, jumpa dengan Rajab, jumpa dengan Asyuril Hurum. Siapa yang Allah beri asyaki, orang yang celaka, orang yang jumpa Ramadan, falam yughfar lahu, tapi Ramadan berlalu dalam keadaan dia tak dapat ampunan Allah.
Ramadan berlalu tak dapat ampunan Allah. Maka betul ini menjadi dalil yang menguatkan apa yang saya sebutkan dari ungkapan Imam Ghazali tadi, bahwa tanda hamba itu dibenci oleh Allah, dibiarkan oleh Allah di waktu yang mulia pun dibiarkan oleh Allah dalam kelalaiannya, dibiarkan oleh Allah dalam kemaksiatannya, tak disentuh dengan sentuhan rahmat Allah, sehingga kekal dia dalam kelalaian dan kemaksiatannya. Orang yang disayang oleh Allah, mungkin sebelum Ramadan tiba dia jauh dari Allah, Ramadan dia dapat meningkatkan amal ibadah. Sebelum Rajab datang dia jauh dari Allah dengan maksiatnya, tapi Rajab dia dapat meningkatkan amal ibadah. Masya Allah. Ya, di hari-hari yang lain mungkin dia jauh dari Allah, tapi di malam hari Jumat dia taqarrub kepada Allah. Nah, itu tanda orang tersebut dicinta oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Masya Allah. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang sama-sama mengharapkan ridho Allah. Ya, selain daripada itu, bulan Rajab yang 2 hari lagi insya Allah, 2 malam, malam ini, malam esok, lusa insya Allah kita jumpa dengan bulan Rajab. Syahrul Rajab itu kata ulama miftahu asyhuril khair wal barakah. Dia adalah pintu, adalah kunci, pintu, tangga pembuka untuk menuju kita kepada bulan Ramadan yang mulia. Maka oleh karena itu ulama kita katakan, qala Abu Bakar Al-Warraq Al-Balkhi, salah seorang ulama sufi, beliau berkata, Syahrul Rajab syahrun lizzar'i wa Sya'ban syahrus saqi wa Ramadan syahrul hasad. Kata beliau, kata Imam Al-Balkhi, Rajab itu adalah bulan untuk kita menanam. Wa Sya'ban syahrus saqi, Sya'ban bulan kita untuk menyiram. Wa Ramadan syahrul hasad, Ramadan bulan kita menuai. Ramadan bulan kita menuai. Apa yang ingin kita tuai? Kita ingin tuai di bulan Ramadan itu hidayah dan taufik dari Allah untuk kita meningkatkan ibadah, yang dengannya kita menuai rahmat Allah, menuai ampunan Allah. 10 malam terakhir nama kita digolongkan dalam golongan utaqaullah minan nar, orang yang terlepas dari neraka. Itu yang ingin kita tuai di bulan Ramadan. Maka kalau itu yang ingin kita tuai, itu matlamat kita dapat jumpa Ramadan yang sempurna, maka sudah semestinya di bulan Rajab ini kita menanam. Apa yang kita tanam? Kata para ulama, tarkud dzunub wa kathratul istighfar. Yang kita tanam adalah ya, tinggalkan dosa dan perbanyakan istighfar. Tinggalkan dosa itu sesuai dengan firman Allah. Ya, firman Allah, ayat yang menerangkan tentang asyhurul hurum. Allah berfirman, inna iddatash syuhur indallahi 12 syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Sesungguhnya jumlah bilangan bulan yang Allah telah tetapkan semenjak Allah ciptakan langit dan bumi adalah 12 bulan. Minha, dari 12 bulan tersebut, arba'atun hurum, ada 4 bulan haram. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram dan bulan Rajab. Dzalika dinul qayyim, itulah ketentuan Allah yang lurus, yang sempurna. Fala tadlimu fihinna anfusakum, maka sekali-kali fihinna, pada bulan-bulan tersebut yang asyhurul hurum, jangan kamu buat dosa, jangan kamu menzalimi dirimu. Zalim terhadap diri adalah dengan maksiat. Seseorang itu macam mana seorang zalim kepada dirinya? Dengan dia buat maksiat. Karena dengan maksiat berarti dia tengah menjerumuskan dirinya menuju kemurkaan Allah, menuju ya azab Allah. Masya Allah. Maka secara nyata ayat ini menerangkan di bulan asyhurul hurum jangan buat dosa. Karena dosa ini tuan-tuan akan menggelapkan hati kita, akan menghilangkan cahaya wajah kita, akan mengotori daripada hati kita. Kalau seseorang masuk Ramadan, jika seseorang masuk Ramadan dalam keadaan kotor hatinya, rosak hatinya, busuk hatinya, maka khawatir ketika dia jumpa Ramadan, ya, hati yang busuk tadi menyebabkan busuk juga anggota tubuh yang lain, rosak juga anggota tubuh yang lain. Matanya berat untuk bangun malam, lisannya Masya Allah berat untuk baca Quran, tangannya berat untuk infak dan sedekah,
telinganya suka mendengarkan ilmu, mendengarkan nasihat, kakinya sukar untuk dilangkahkan ke masjid untuk berjamaah salat fardu, berjamaah salat tarawih. Ya, kenapa anggota tubuh tadi berat? Sebab karena hatinya rosak. Kenapa rosak hati? Sebab maksiat, dosa dia. Maka oleh karena itu di bulan Rajab, satu, kita tinggalkan dosa, kedua, perbanyak istighfar. Kita tanam istighfar. Orang kalau nak menanam, maka dia akan bersihkan ladangnya terlebih dahulu. Dia akan buang daripada batu-batu, dia akan buang daripada pasir, dia akan buang plastik dan lain sebagainya, untuk supaya tanah yang ditanam tadi sesuai untuk ditanami, ya, sehingga subur, menumbuhkan daripada tumbuhan buah yang comel, yang elok, masya Allah. Maka ya, bulan Rajab syahrul zar'i, kita tanam banyak istighfar. Makanya ulama menganjurkan di bulan Rajab itu membaca istighfar Rajab. Rabbighfirli warhamni watub alayya. Rabbighfirli, ya Allah ampunilah aku. Warhamni, ya Allah rahmatilah aku. Watub alayya, dan ya Allah terimalah taubatku. Jadi selain Allahumma barik lana fi Rajab, yang kedua banyakkan istighfar Rajab. Terserah nak istighfar yang kita baca atau istighfar yang biasa kita dah buat. Astagfirullah, astagfirullahaladzim, ya, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Elok yang mana-mana pun boleh. Ya, intinya bulan Rajab, dosa sepanjang tahun kita kena tinggalkan, tapi bulan Rajab kita lebih-lebih lagi. Istighfar sepanjang tahun kita kena buat, tetapi di bulan Rajab kena kita pertingkatkan. Insyaallah harapannya dengan istighfar yang kita baca, mudah-mudahan Allah ampunkan dosa kita. Istighfarnya bukan hanya lisan, tapi istighfar dengan hati, istighfar dengan penyesalan, istighfar dengan penuh harapan dapat ampunan daripada Allah. Insyaallah itu akan menjadi asbab pengampunan Allah, dan akan menjadi asbab Allah terangkan hati kita. Jika Ramadan tiba hati kita bersih, sihat, elok, insyaallah seperti Nabi katakan, idza soluha soluhal jasadu kulluh. Kalau hatinya elok, insyaallah anggota tubuh yang lain pun elok. Matanya mudah untuk ditundukkan dari yang haram, lisannya mudah dijaga daripada berbohong berdusta. Karena berbohong berdusta dia tak batalkan puasa, tapi akan padamkan pahala puasa. Telinganya mudah dijaga daripada mendengar ribah dan lain sebagainya. Tangannya tak akan zalim, bahkan akan banyak membantu berinfak. Kakinya akan mudah untuk dilangkahkan ke tempat yang diridhoi oleh Allah. Sehingga kalau orang yang semacam itu, insya Allah itulah orang yang layak bila Idul Fitri datang, ya, maka dia kayauma waladathu ummu, akan dalam keadaan seperti bayi baru dilahirkan. Itu harapan kita. Maka kita sama-sama berdoa, kita doakan saudara-saudara kita, family kita, mudah-mudahan kita jumpanya dengan Ramadan, ya. Persediaan kita buat daripada Rajab ini Allah jumpakan dengan Ramadan. Ramadan kita tahun ini lebih baik dari Ramadan kita tahun-tahun sebelumnya. Amin. Amin. Allahumma ya rabbal alamin. Mudah-mudahan Allah istiqomahkan kita dalam ibadah, istiqomahkan dalam ketaatan, dan keistiqomahan kita itu yakini insyaallah akan membawa kepada husnul khotimah. Amin. Allahumma ya rabbal alamin. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang sama-sama mengharap ridha Allah, setakat itu mungkin yang boleh kami kongsikan pada kesempatan malam hari ini. Mudah-mudahan sedikit yang dikongsikan memberi manfaat, khasnya untuk diri kami sendiri, amnya untuk tuan-puan sekalian. Sebelum mengakhiri majelis ini, ucapan jazakumullah khairan katsira, jutaan terima kasih diucapkan kepada pihak pengurusan masjid yang sudah menjemput, memberi ruang dan peluang kepada kami untuk berkongsi ilmu pada kesempatan malam hari ini. Alhamdulillah ini kali pertama sampai di masjid tuan-tuan. Mudah-mudahan bukan kali pertama dan terakhir. Mudah-mudahan panjang umur, dijumpakan lagi di masa yang akan datang insyaallah. Jadi ke masjid tuan-tuan ini kali pertama. Tapi kalau ke Terengganu ini saya rasa bermula dari 2017 lagi. 2017 masa itu saya masih berkhidmat di madrasah di Puchong. Jadi alhamdulillah sebelum Covid lebih kurang 7 atau hampir 8 tahun sempat berkhidmat di Semenanjung, Malaysia, ya, 2012 sehingga 2013 2014
khidmat di percetakan buku, penerbitan buku, syarikat penerbitan buku sebagai editor bahasa Arab dan syariah di pinggiran Subang, Selangor. Alhamdulillah. Kemudian selepas banjir Kelantan ya tahun 2015 awal Mac kalau tak silap, sehingga 2016 khidmat di madrasah tahfiz Darul Quran wal Qiraat di Kampung Repek, Pasir Mas, Kelantan. Kemudian selepas itu 2017 2018 khidmat sebagai timbalan mudir di madrasah Az-Zikrul Hakim di Pucong, Selangor. Kemudian 2019 sebelum Covid sempat beberapa bulan khidmat di Madrasah Ashabus Supah Meru Raya Ipoh, Perak. Madrasahnya Al-Fadil Ustadz Muhammad James. Kemudian masa Covid itu balik cuti asalnya, tetapi qadarullah karena masa Covid itu lockdown tak boleh datang lagi ke Malaysia. Maka alhamdulillah ada hikmahnya tuan-tuan, dengan izin Allah ya, doa daripada para guru, orang tua, sahabat-sahabat, alhamdulillah dapat menubuhkan satu madrasah yang diberi nama oleh Tuan Guru Syekh Muhammad Nuruddin Marbu Abdillah Al-Banjari, yang kami sempat belajar dengan beliau 2008-2012 di pondok beliau di Bogor, Indonesia, sebelum ada madrasah beliau yang di Janda Baik. Alhamdulillah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, bangun madrasah sehingga alhamdulillah 2024 nih ya 5-6 bulan lepas alhamdulillah kita dapat sempurnakan pembinaan asrama untuk lelaki, termasuk rumah guru, kantin dan lain sebagainya. Dan sudah dimanfaatkan madrasah oleh lebih kurang 70 pelajar lelaki dan juga 5 orang guru, 6 orang guru, 4 diantaranya sudah bersama pasangannya, jadi berkeluarga. Jadi masya Allah, alhamdulillah asrama lelaki sudah kita sempurnakan ya. Dan di mana tempatnya? Di Majalengka. Majalengka ini di Jawa Barat, ibu negeri dia Bandung. Dari Bandung ke tempat kami lebih kurang perjalanan dalam 2 jam lebih lah ya. Insya Allah kalau tuan-tuan ada yang jalan ke Bandung kah, cuti nanti kah, pas raya kah, boleh nanti datang sekali dialu-alukan ziarah ke madrasah kami. Nah, maka kesempatan malam hari ini sebelum saya mengakhiri majelis seperti disampaikan tadi ya, kita ada hajat tuan-tuan nak mencari dana, mengumpul dana untuk memulakan pembinaan asrama perempuan yang alhamdulillah tuan-tuan boleh tengok di depan ini, kita baru siapkan pondasi di madrasah. Alhamdulillah pondasi untuk asrama perempuan sudah kita mulakan, dan minggu ini, bulan ini kita target untuk naikkan tiang-tiangnya insyaallah. Mudah-mudahan tahun ajaran baru selepas Syawal nanti sudah dapat dimanfaatkan. Ini madrasah kita di bukit tuan-tuan ya, di bukit di bawah dekat kaki Gunung Ciremai. Ya, jadi mudah-mudahan Syawal nanti ya atau ba'da Dzulhijjah Raya Haji mudah-mudahan sudah dapat dimanfaatkan. Maka oleh karena itu di depan ini pada kesempatan malam hari yang mulia ini ya, di depan kami ada sediakan sijil wakaf. Satu lot wakafnya RM Rp50 saja. Tak banyak mana tuan-tuan, 50 RM ini kalau kita pakai makan habis dah. Ya, satu kali makan bersama anak istri dah habis dah 50. Apa yang kita makan ni confirm akan habis. Apa yang kita pakai akan lusuh. Apa yang kita simpan inilah, yang kita infak wakaf inilah, insya-Allah akan menjadi harta kita yang sesungguhnya, yang kita akan jumpai pahalanya di akhirat, dan mudah-mudahan keberkatannya kita rasai di dunia insya-Allah. Dan macam mana nak buat wakaf tu tuan-tuan? Nak buat wakaf, niatkanlah wakaf untuk diri sendiri, niat untuk hajat-hajat kita, dijauhkan dari musibah, ditunaikan hajat, dimudahkan urusan, dan juga wakaf niatkan pahalanya untuk mak ayah kita. Yakini wakaf infak kita buat untuk mak ayah, confirm sampai pahalanya kepada mereka. Itu nas daripada hadis Nabi. Ada seorang perempuan datang jumpa Rasulullah pada hajatul wada. Perempuan tadi katakan, ya Rasulullah, kalau saya buat infak untuk mak saya yang sudah meninggal, apakah itu manfaat untuknya? Maka Rasulullah katakan, na'am tanfa'uha, confirm, ya pasti memberi manfaat. Mudah-mudahan menjadi penerang kubur mereka, menjadi asbab kubur mereka jadi taman dari taman surga, dan itulah sedikit bakti kita kepada mereka yang mudah-mudahan menambahkan keberkahan pada harta dan family kita. Amin ya rabbal alamin. Macam mana nak buat tu tuan-tuan? Nak buat tu ada 2 cara. Yang pertama boleh buat secara tunai. Yang mungkin sudah tahu info ni sebelumnya sudah sedia uang. Buat tunai silakan. Nanti niatkan sahaja.
ya, atau uang tak bawa lagi. Macam mana uang tak bawa lagi? Ya, kalau rumah dekat nak ambil dulu, kita boleh tunggu insyaallah, atau nak mudahnya ambil dulu lot wakaf ni, ada dalam ni scan QR, ada nomor Maybank, tuan-tuan boleh wakaf bila-bila masa. Ustaz, saya nak wakaf nanti malam pertama Rajab, elok, boleh. Boleh nanti buat malam pertama bulan Rajab, ya, insyaallah itu waktu yang mustajabah. Jadi niatkan saja untuk buat wakaf. Yang sudah ada niat alhamdulillah, yang belum ada niat, tanamkan niat dalam hati nak buat wakaf. Mudah-mudahan niat baik kita oleh Allah menjadikan asbab kemudahan dalam segala urusan kita insyaallah. Ya, yakini mana qasomalu min sadaqah, harta yang kita infakkan tidak akan mengurangkan harta, bahkan kata Nabi bal yazdad, bahkan menambah dan menambah. Terakhir di belakang kita disediakan tabung infak bagi tuan-tuan yang nak buat wakaf tadi secara online, boleh nanti dalam tabung tu koyakkan saja, ambil saja, nanti wakafnya bila-bila masa. Jadi di tabung belakang kita khaskan untuk operasional madrasah. Jadi tuan-tuan yang berhajat nak buat bantu madrasah untuk operasional madrasah, boleh masukkan dalam tabung yang disediakan. Sedikit banyak infak tuan-tuan amat kami hargai. Mudah-mudahan Allah membalasnya dengan ganjaran yang berlipat insyaallah. Sekali lagi jazakumullah khairan katsiran, jutaan terima kasih kepada pihak pengurusan masjid yang sudah menjemput, memberi ruang. Juga jazakumullah kepada semua, terima kasih kepada semua yang sudi mendengar, yang juga insyaallah mudah-mudahan kita semua mendapatkan keberkahan majelis ilmu. Setakat itu yang boleh dikongsikan, yang baik datang daripada Allah, segala kekurangannya daripada diri kami. Aqulu qauli hadza wa astaghfirul azim li wa lakum wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wahdina ila sawa'is sabil. Allahumma rabbana zidna ilma warzuqna al-fahma wa waffiqna lil amal. Ya qadhiyal hajat, ya Allah yang maha menunaikan segala hajat, iqdi hawaijana, tunaikanlah segala hajat kami, tunaikanlah segala hajat mak ayah kami, hajat guru-guru kami, hajat madrasah kami Darul Ansor, dan juga hajat madrasah sahabat-sahabat kami. Dan mudahkanlah ya Allah segala hajat mereka yang membantu madrasah kami. Mudahkanlah hajat dunianya, mudahkanlah hajat akhiratnya. Istajib doa'ana bijahi nabiyikal Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullah. Alhamdulillah. Demikianlah ceramah yang telah disampaikan yang berbahagia Ustaz Iyad Ansori daripada Bandung. Bila kita dengar suara dia itu tak rasa orang Bandung, rasa orang Malaysia je. Banyak sudah lama dah duduk di Malaysia ni tugas. Jadi mudah-mudahan apa yang disampaikan oleh yang berbahagia Ustaz yang tadi sedikit sebanyak memberi kesan kepada kita, dan lebih lagi kita nak menghadapi bulan yang mulia Rajab 2 hari lagi. Tambahkan amal kita kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah memberkati kita dan menjadi hamba yang soleh. Jazakallahu khairan katsiran kepada yang berbahagia Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.